Tu veux acheter un ordinateur portable ou un smartphone. Tu veux acheter un gadget électronique, mais tu ne sais pas lequel choisir. Si vous êtes déjà confronté à ce problème, bienvenue sur notre chaîne. Mon nom est Bamoro, je suis promoteur de Widis. Widis a pour mission de vous accompagner dans tout ce qui est choix de vos matériels informatiques de qualité. Nous vous fournissons également des conseils et des guides pratiques pour pouvoir mieux gérer vos matériels informatiques afin d'éviter tout ce qui est panne technique et problèmes logiciels. Si vous êtes un passionné de l'informatique et que notre contenu vous intéresse, abonnez-vous à notre chaîne afin que nous puissions créer ensemble une très grande communauté qui aura pour but de changer sur tout ce qui est sujet informatique. Merci d'avoir suivi cette vidéo et nous comptons sur vous pour vous abonner et partager afin que nous puissions agrandir rapidement notre communauté. Et surtout, à ne pas rater notre premier tuto. Ciao, à la prochaine vidéo.